Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí añára dui bái beggún afiyotor mazé asó. Sallamakumullahu wa baraka fikum. Jihador mutalik hotá solor bóli hoór, eçé lamba hewar soli giyé goi. Kilip bá to beci laimmi. Yián ola mazé añí ekkán diyan fúinni. Toi hewar solodde, jihador mutalik. Añárar bái Ekramor sual óiye de, zibá ARSA Al Yakin, zibá uggwá jihad party hoiyére Bormar mazé goille, Mog Bormar loiyére zuddó goríbou, añárar mozlum bái boinaindóre basaibóu. E moksód loiyére goille, to goiliyére ítara ki goijjé ki no goré onora deikkó, ar ítarar notija. Toi sual goré de ibá ki hók party náki batil party, yáni córiyi party, córiyot mutabek ham goré náki córiyotor mukálef ham goré. Toi Sultan báiyor juab bar bar ki aiyé, hóde añí ikká no zai. Ehón háliyan zibá Moge añárar ze musolman bái Arkanor mazé asé, ínore zibá zulum gorér, toi zulumottu basaibálla ítarar mukabela goródde óile ARSA ók, au honó uggwá party ók, yiánor mazé ki haraj, yián ki córiyotor hélaf, ónne fusár lorá. Yáni ibá sual gorédde, ibá jihad party náki, yáni córiyi jihad party náki no? Ítara zibá jihad goré, ibá jihad mocru náki geir mocru? Toi ibá ki hoó, hóde no, añár sual óiye de, ibá yó de sual óiye, ibár sualor juab de. Hóde zibá uggwá ehón Moge, sorkare no, ibár kuliyar hoór, hóde Moge zibá uggwá ehón ittihad gorér musolmanore. Toi ittihador mukabelar mazé ibá loiyére zuddó gorón, ibá loiyére mukabela gorón, ítarare rod gorón, difa gorón, yián ki hókum? Toi ehón Ekram bái añáre sual gorér, nam dóriyére, hóde zibá Yakin party asé, ibá ki córiyi party náki? Ar muazzaz báiyain, al-Islam wadih. Añára Islamor torofe. Kiyólla aforede añára musolman de ótolla. Añára Mog no, Buddhist no, añára Hindu no, Kiristan no. Añára musolman. Esabe añára muqayyadun bil Islam. Al-Islam wadih. Zedin Jibril alaihissalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loi mukabela óiye Gare Hira, edin lóti Islam cúru óiye. Edin lóti añárar tarikh, edin lóti añárar dolil, edin lóti añárar burhan. 13 bosór foijjonto Mokka Córifor mazé, onora beggúne zano, añára endilla zani de sóke deikké fán. Mokka Córifor mazé 13 bosór foijjonto Mokkawala, Mokkawala ókkole ham eçe, eçe honó sorkar torkar kissú no accíl. Mokkawala ítara ziín Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore iman ainné, Islamot dakhil óiye, hondilla gorí zulum goijjé, ín tarikor mazé honó mesal adde nai, endilla zulum goijjé ítara. Beci zulum goijjé ítara. 13 bosór foijjonto ziín nobir fúañti sahaba accíl, ítara nobir hañsé aiyóre zuddó goríbolla, ítarar mukabela goríbolla, difa goríbolla, ítarar janor izzotor difa goríbolla, zeto Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre izin saito, ejazot saito, ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة. Tuáñra sirif Allar itaat goró, Allaye ziín goríbolla amor goijjé ín goró, mogor mukabela no goijjó, át no tuilló. Ítarar át no tuilto hoór, mogor ítara át tuler, kúb aziyot gorér, zulum gorér, bolke zulum dinottú dine barer. 13 bosór foijjonto Allaye sahaba keramore ki hoór, كفوا أيديكم, át no tuilló, át no tuilló, át no tuilló. Ajib. Toi ítara difa goittó hoódde, difa nai. Islamor mazé jihad dui kisím, uggwá jihadu talabin, uggwá jihadu daf'in. Toi e wakiya yíanottú saf sutura gorí buzá za de tuáñr bútore zodi istita'a nai de óile difa goríbar, bol nai de óile adad itibare ar udad itibare, tuáñr adad itibare yó hom, udad itibare yó komzor, difa no goríba. Kiyá? Ehón ítara 10 zon mare, tui difa goríle 100 zon maribo. Te tuáñr ibá difa no, tuáñr ibá hudkuci. Te tuáñrttu adad hom, udad hom. Ibár daras 13 bosór foijjonto. Modina Córifor mazé zaiyóre zeéñtte ítarar adad baijjé, ítarar udad baijjé, ítarattú mukammal kuwot, bolke eddur kuwot óiye de Modina mazé zaiyóre Mokka walattú dui dobol kuwot ói giyé goi. Yar baade Allah hoódde, "أذن للذين يقاتلون", tuáñrare ehón ejazot diya zar zuddó goríballa. Te zuddó córiyotor mazé ek surotor mazé jaiz, jihad ek surotor mazé jaiz. Foila corot óiye de, main corot, tuáñr bútore kuwot táa foribó, kuwot hoó de íba foila corot. Yar bútore tuáñrttú amir táa foribó, tuáñr bútore boca táa foribó, zobin táa foribó. Ín beggún curut. One sual goijjó de zibá ARSA Yakin, ibá jihad party né? Añí hoiyúm ibá jihad party no, ibá fasad party. Kiyá? Jihad hoó de yián córi lofz zendilla nomaz, ruza, hoj, umra, mustalahat córiya, jihad hoó de ibá mustalah córi. Jihad lofz Kuranot aiccé, hadisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, "الجهاد ذروة سنام الإسلام." Islamor uñca jinis ziyán asé, yíanor nam óilde jihad. Jihad ibá ibadot. Hár ibadotor corait asé. Corait fura no óile ibadot ibá ibadot no táke. Nomaz zodi tuñí bela corait foijjó de óile ibáre nomaz hoó no zaibo. Ruza zodi bela corait ruza dóijjo de óile tuáñr ibá ruza no dóribo. Endilla hoj, umra, فقس على ذلك. Yá yó jihador hodún corait asé. Jihad entu ekkán corot fua no za de óile tuáñr ibá jihad no, tuáñr ibá ki? عمل فاسد, yáni ekkán fasid ham, yáni ekkán fasad ham, yáni ekkán fitina, yáni ekkán ibtila. Toi jihador main corot óiye de jihad ibá difa ók, jihad ibá tolab ók, kuwot táa foribó. Ar jihad zibá goríba sorkar loi ók, yá am maincór loi ók. Onorá beggúne ekrar gorór, Mok hoó de ibá endilla kuwot ola uggwá jomat, zibáye sorkaror dan hoçaiyé, onorá hoór, sorkaror dan dabaiyé hoór. Sorkar. Toi ibá tuáñrare dabaite, tuáñrare hoçaite hotún laibo. Toi añára beggúne yián zani de, Bormar mazé ze Mok asé ín, añárattú 10 guna beci ítarar adode etibare. Yumkin añára e duror mazé ebbe jihad goródde ín loddan, takriban 2 fil miya nai bela, cótor mazé dui fis nai añára, fañs fis duror hotá. Toi hoçé kilo kilo ere. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا. Allah sáhaba keramore hoódde, tuáñrar bútore komzuri aigiyé goi. Tuáñra 100 zone 200-or mukabela goríba de, bos. 1000-e 2000-or mukabela goríba de. Yar mukabela nai. 1000-or mutu zodi ítara 3000 dóile, ítarar loi zuddó gorí no faribá, halas. Zuddó nai. Haram. So, 100-or mutu 200-or dóile, 1000-or mutu 2000-or dóile. Ehón Bormar mazé ze Mok asé, ín añára 100-or mutu ítara 5 lak. Añára 100-or mutu ítara ehón 5 lak. Edún beci ítara Mok. Ítarattú hátiyaró beci, samanó beci, tojurubáyo beci, hár kisímor ítara beci. Ehón dekí, tuáñra zuddó goró sai. Mogottú fañs zon maille ítara 500 maribó tuáñrare. Ín jihad no. هذا لا يجوز. Mokkar mazé 13 bosór foijjonto ítara ittihad accíl de. Ítara sáte gorí zuddó goille, zuddó goitté goillé musolmane Mokkar mucirikin mari no faittó, mari faittó. Hom dorojar mazé ítarattú 10 zon maille ítarattú sair zon, fañs zon óile mari faittó. Islame yián no saá. Islame yián no saá. Islame hoódde tuáñra din basó. Din basá aula. Toi zan zargói, zan zali giyói, درء المفاسد مقدم على جلب المنافع. Bec fasad no ainno tuáñra jihad goríyo. Bec luksan no goijjó jihad. Ítara marer, zulum gorer, sobor goró, andole dec eri di zogói. Islamor mazé yián hoódde añáráre. Sobor goró, dec eri di zogói. Zan basaibálla dec eron foroz. Zan basaibálla zuddó goron foroz no. Kiyá? Añára dekí de zuddó gorír, ítara ehón añárar fañs zon marer de. Zuddó goille 50 zon maribó. Tar faida gan ki? Ibá de intihar ói giyói. Ibá de hudkuci ói giyói, Islamor mazé endilla nai. Islamor jihad foroz óilde zan basaibálla. Islamor jihad foroz óilde Allar kalima bolond óibolla. Islamor mazé jihad foroz óilde zulumor zagar mazé aman de cánti aibálla. Toi ARSA Yakin ibáye zibá jihad bóli goille ítarar bútore jihador honó corot ana za, ítarar duara luksan óiye, ítarar duara honó faida no, e hísabe ibá córi jihad no, ítarar ibá batil jihad, ítara batil party. Tar motó hoór ze honó insán, ford ók, jamaa ók, córiyotor hélaf ham goríbo, íba hók gorér né, íba batil gorér. Naam. Toi húlasa óiye de, ehón Bormar mazé zibá uggwá zuddó hoiyóre goillé, ó zuddó hoiyóre gorér, Mok loiyóre, añár nozoror mazé hada batil. Hada la yajuz. Mokkar mazé 13 bosór foijjonto Allaye mana goijjé de, sirif kiyólla? Ítarattú ítarar mukabil bol no accíl, ze bol loiyóre ítara zulum tiyag gorá faitto. Toi eddúr bol laibo ze bol loiyóre zulum tiyag gorá. Ehón ziín eçe jihad bóli hoiyóre gorér, mukabela ziín zuddó gorér Mok loiyóre, ítarattú ó bol asé né Mogore tiyag goráibolla? Sorkare tiyag gorái no fare, tuñí tiyag gorái faribá? No faribá. E sób hada la yajuz, ítarar loi mukabela. Toi ki goríyum? Arkan eri zogói. Honomikká zogói, andolon ze durot asé, e halotot no táko. Zuddó no goríba. Zuddó goille mozid fitna óibo, mozid luksan óibo. Naam.